สโนว์ตีมวยคือสกิมหิมสกิมหิมบ่าเรียบลูกสู้ลูกครูไปยังไงขยมสมสู้ลูกครูไปสมนัวเปิลขยมยกจังหันดะสระเตอประเกณประสังหายเรนูบานประเกณหนึ่งเตอจังหันรวยหายหายก็ขยมยกสระนุเตอโดยยิตัวเอายัยขนมวัดเรียบดักจานดับใบเรียบจอมประเกณประสองแต่กอดดักใบหนึ่งมาโฮบมันออกปีสระอ้อยบานสาเตเมียนซอลใบปันเทกปันตู้ขนมสระให้ขยมบานโยกสระหมกเตะขยมชงอลทาบะเมียนกรอบใบเนื้อซอลเนื้อจวบสระดิฉันเนี่ยขยมเมียนโตเข้าไปได้เต้ลูกรูยังตรมเลอใจตนาบากรอบบายได้จอบมานุคือเชีกรอบบายได้สอลจะตกทายเชียร์บอสสอลมาดอกเตะก็ยังเลียงจุ่มเรียจ้ามันเชียบานกึดทาโยบายโลกเตะเอกาปิดนะนุเปย์ได้ยังประเกณฑ์ตัวโลกประเกณฑ์ตัวประสงก็เชียร์บอสโลกหายรีเอกาได้ยังโยตัวจัดใจทำใบประเกณฑ์ประสงเลยลูกใหญ่กอดบานจะตกประเกณฑ์ประสงหรือก็อาจังดีประสันบาร์ยังประเกณฑ์ตัวโลกหายโลกแชนรู้ยังหายใส่โลกก็เละกลมทาไลดอลตือจบติดตัวตัวใบเจียนเปะกระดาสระนั่งสระนั่งก็เยิ้งโยมาวงบานได้วิปรัวยังโยเชื่อระบบสั่งจังไปยังโยเชื่อระบบสั่งไอเชื่อระบบได้โลกเละหายโลกชันหายลมบานตุบวิกจบไอสมัยไงสายเตะวิปรัวบาสันเชื่อโลกตกดักตัดดอกไทยใส่นักวิมินโตโลกตัวที่สมัยโลกนะนั่นคือสันนิธิเจอระบบสันนิธิไม่ในไทยเจอระบบรวมลงเรียตรายอดบานเองจังตีมวยการในโลกแชนไทยนั่นบันบานเคยเนี่ยส่วนนั้นปรับชมทัตตาโยตุรีประเกณฑ์โลกหรือก็เจอระบบเดลโลกยังดักประเกณฑ์โลกนั่นดังตัวให้โลกแชนไทยตัวป่ะบอกยังก็ได้เหมือนป่ะก็ได้ชันบานติดบานชันอย่างนั้นตอนได้ลูกเล่าบัตรเท่าไหร่ยังบาดเจ็บหรือบ่ลูกเล่าหายไม่ได้ทันจะเหมือนเบนเจ็บหรือบ่ลูกติดเตะแต่ลูกชันให้ลูกเล่านั้นเหมือนเบนเจ็บหรือบ่ลูกติดเตะประเมินเจ็ดยมชายตะลุ่มตะเลงติดเตี้ยติดเจ้าท่าหรือบ่ได้ได้สอลปีลูกม้าหรือก็ยมอัดใช่ไหมเนี่ยส่วนนั้นแต่ประเกณฑ์หายโยตือรู้อยู่สระนั่งตือโอ้ยมอ่านให้คลิกลงในจะบ้าแต่ประเกณฑ์ให้อยู่ตัวเรียบช่อมประเกณฑ์ประซองกับจะให้อยู่ตัวประเกณฑ์ประซองนั่นไงบางยังเมนเจตนาถ้ากลมเอาใหญ่นั่งจะออกไปตุกไปสอบอันคละนั่นไงดังใบอันนั่งอยู่ตัวใจโกนใจใจหรือก็บริโภคไอ้จังตัวนั่งชั่วโมงแต่อยู่บ่อโลกมากรอบกับบอลโลได้ไอเดเมนเจตนาจังแต่ด้วยทางเหมือนบ้านโยใจจูนใจเจ้ากับออยเย็นจะออกไปตกแหลกๆชัวอันโยตกเตะกูกูบาดสระนั่งออยมอนอันซีมากรอบกับบอลโลได้นั่นจังต้นแต่บ้าเชื่อหรือบ้าเวียดดอยอาเจตนาหรือก็ดังท่าเย่จะหายจะไปเหมือนอ้อไปเนอร์ซอลกรอบแล้วก็ยังเราแต่อายโยมาบ้านน้องในท่าระบบนั่งระบบซอลก็ดอกเตะนั่งเหม็นโยเจตนาโยเร่โอ้ระบบนั่งจะเติมเบมอ่ะนี่ก็ไปจอมเอาจะทอมมาได้จังอันเหม็นเติมไปไอ้เตะนั่งตัวยังอันเหม็นเจตนาโยพนังมาดอกยังเลียงสะอาดมันเจี๋ยบานโยมาบ่อริพกไอ้พองตั้งแต่น้องกะในเจตีโยมาวนั่งน้องในทายเจี๋ยระบบซ้อเลยนั่งมาดอลก็ท่านนั่งเลี้ยงจุ่มเรียมันจะโยมาบอริโภคไอ้เต้
còn đây đập về màu vĩnh liền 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 tới khơi khoảng bài nó bị chở nó có dân bỏ hỏi sạc gì ấy chân tớ có cái tốt về vậy này tốt về mẹ là cái lại dân trao là bỏ nắng này bờ bờ tốt tôi hỏi lại vô là cái lại dân can sạc máu tại đâu chặt ấy chẳng cái lại ao dây còn chạy rầm lệ bài nó đau chặt ấy vật ha ở miền chạy tận na tháng của mọi dây chạy off về tục ở sò khla chẳng tới là nắng về chỉ tổ Sun January tha mình lưu sầm lén nẹp xanh Sun January tha mình đứa chỉ lưu cho bạn đấy và chẳng hạn nào lời chạy tận na tê tại tê bà sân chỉ còn là đòi màu nâng về bà nâng dân tiện về trường chùa vọt đòi đầy máu bà ngồi bạc lan chùa vọt đầy phụ đầy phong về đòi tam lan màu nâng bà sao vậy tầm khăn cứ chai tầm nào bắn to từ tiết nhưng đặt ngày khó hay miền nè chia sẻ về không mến cái tên là lớn rốt sau nó nâng cài hai phần em mình đang để xa về log in ở chỗ trâu log in xa lần quên cho lần chờ lần nó click lại nè chia sẻ nhầm xong cài mặc lên bay hai trăm bốn hai bốn ba học con nè prep chẳng đem khẩu hồn ai to tư sầm nô mùi tiết bà nẹ căn đầy chất sơ bà buồn tì rư buồn mòn mình đã chmô lưu tạ đạch bà nà tệ bà tê lục rú cả lấy nít nhóm bà bà a hàng bà a hàng tích tới xa vì miên ca a hàng xem xem cái này đời xa nì dây bì cầm nào nâng miên cầm nào đài cả làng đòi miền gì miền chmố đòi cháo là nắng có vận tay về miền cả lực lên khla không nạt khla đòi cầm chặt chài máu ủ tiểu họ đôi chia cả xa ấy chẳng mình miền chmố đòi xa lư sầm lên cô lon tới cô vì ai miền buông đáy hay có ai cao chỉ cồn đáy rồi có đôi chỉ riêng sau văn là xa ấy mình miền ca rung sầm quá còn là con là dột đại đại lực buổi chẳng ta đang bia không cả lần này mui không chấm nào một rọt billion để thả ọt chmol ai bị ai miền chỉ vật nữa nè nên bây giờ cực song say cả lại nắng có tam đang tới phần là dương ai bị sao ban đó nằm bay ơi về trễ cho bác bóng phổ ai tình tới vô từ nhỏ xả mờ tới tình mà rồi cọ về tới đã nhỏ xả mờ mờ tao về à nhỏ buồn bị thi nhỏ ban đã đã cái lạnh cái đau ốp ôn tới được co miền mềm mòn crab bây giờ những tình mà bị xả đã ơi mòn crab bị sao mờ mờ thật tao về nong đọc mà thấy cọ để giờ bị sao nữa à miền côn đại ọt à cặp chỉ chỉ vật đại ọt em flop vì sao vô đọc crop vô màu nhỏ về ập nhỏ nè phần tay bờ vô uống tia để miền châm màu nhỏ đọc crop nhỏ từng đọc tại flop vì sao đã ập châm nó bị ập nhỏ mềm đúng không
chẳng bởi dân ở bên sự đây song sai thế anh nâng bà na thì bác với tôi là mình sẽ đây sống co tha vì mình chỉ vết chẳng bà nạ xa nhị ta sẽ đây đang tha sạch mình chỉ vết bà vì vật tức chứ bà na thì bà còn là bây giờ vì sao thấy vì ọt khơi nhỏ thế đọc gọt ọt tầng đọc mà phây ọt tầng mà phây mà rồi ọt tầng mà rồi chẳng dương mình sẽ đây sống co tha vì ọt mình chỉ vết chẳng bởi mình sẽ đây sống co tha ọt chỉ vết đấy vì ọt group ọng hay mình thì thân mình thơ ở đằng thế tham việc lòng cắt cao bị sọt bật mềm nó bởi chứ bà hơi là nó tam đằng tới bà tại bây giờ anh lơ cầm pi để ca ipcmc nhà thà sạt là ọt mô có về à, nhỏ đại ấy nó hay mình sẽ đây song sai chẳng bạch vơ tệ nó tam tam phiệp cho bà lọt bỏ dương được ọt tập nó lâu tư sầm nô mùi tiết nơi mà chạc sầm nô thật đã tham miên bấy à à đó là chứ trong cái đó xong rồi lục đồ thả sân sầm mà thị và nhà à nị dây bàn tay bà sáng rư lục rú hai tiền sao phê bình nị dây chìm môi cỏ hoa rư lục rú xôm o bà côn lục rú chìm môn ớt đấy dây bàn đôi khnia bà nâng anh dây bàn đôi khnia ta tiền nâng dân cũng kết tha miên tay cỏ hoa thế để thơ tiền vì khó sáng nó có ai thơ tiền bàn tiền thẩm lục miên á nhưng bị ao lừng nghe để sang nó đi lừng nghe bà lại và nó tha ca thừa tiền bỏ lộn nó có về mình men chỉ tiền để lộn từ rồi đòi cầm lăng rồi si mình mục là bò ấy đi lộn bàn bài mau chân tớ lộn chạy lấy đo bị khọ được tây tớ chúng ta thật thừa tiền này thế này đây này ấy chẳng ấy bàn được khả nông đôi chỉ chân ti sâu thì dây bị khọ chỉ tỉa dụ nâng vì khẩu mình men chỉ tỉa dụ đại liền cầm tì nâng xu bệ hạ mình bộ phê hà ta vì khẩu chỉ tỉa dụ nâng vì khẩu mình men chỉ tỉa dụ nâng bà lạp tứ đại sản thị không tê và lốt ta miền phiệp khẩu này dạng mách vâng tha vì khọ chia tia dũng rồi mình rung rương chiêng vì khọ mình men chia tia dũng nâng đòi thua pram mùi rung rương chiêng đòi à dũ thì pi đòi dũ thì bay đòi sẽ cái đầy sốc thì buôn đòi phiệp trẻ thơ bật đầy hay thì pram thằng đó mở ayu văn nè sóc ayu thập ở đây và pram nè anh đang suy tư thay chốc bờ ở lọp mau và đại san thị chia mình nốt rồi viên bị khọ chia tia ayu nâng bị khọ mình men chia tia ayu nâng miền hiệp khọ này dạng mệnh anh bảo ông tha bị khọ chia tia ayu nâng đầu tới rung rương chiêng vì khó mình men chỉ tiêu dụ đòi thua pram nâng tật đại đòi ai dụ đòi vạn nạ đòi sọc đòi dụ đòi thơ bật đầy thì niên su thì ta chốc bà dân chia tiền pi nẹ nâng chinh từ khán phân hô bù chỉ ba bảy chết ta miên phiệp khó khăn này dàng mạch hà vì khó chỉ tiêu dụ nâng rồi mình cây lên chiêng đòi thua pram đại rám cứ mũi vẽ quan năng bật chạy bốn hay mũi tiết cứ xạ phần bật chạy rầy nâng tay sẽ là nhọc an bốn để khăn bật chạy bốn bên đây thà
chỉ mình mình là mốt nơi khăn nóng chạy vô mình lộp luôn mình chọc chùm bẹ nơi khăn nóng bàn đạp bát mình chọc chùm bẹ nơi khăn nóng xảy ná sẵn á mình chọc chùm bẹ nơi khăn nóng kỳ liên là phê sẽ chạy ai nó không phải chạy tưởng buồn nắng hà bà bò thì sạt nâng kê ông vò mình này thà kê tự tu xong mọi lộ pra nơi chạy vô là o chẳng hạn bên là bát rồi nát thì na sẵn nè phần nát rồi có phê sẽ chạy là o nâng đầm bay ở cái bàn phơi tiên kiềng vó đấy nè nâng bàn lộ pra bàn lộ chăn đây vừa thà kê mình biên sẽ đây trâu càng chân tới lộ ta là mồm lộ mình tự tiên tía là copy vì khó mình mình chỉ tìa dụng vì khó mình men chỉ tiền giúp mình này thân nè mình thọp ao tiền nâng chẳng là cho chỉ tiền là một lộp luôn được không là bỏ nhưng chẳng tên vì khó nè chỉ tiền dụ nâng chặt thọp lên hả đây chẳng bị ao chỉ tiền nâng chỉ hiệp cài lên buồn chán hay giang trong cái đó cứ chỉ tì sờ lạnh chỉ tì rọp an này sạ pramacha đấy nè miền sao chỉ tì sờ lạnh kim sao chỉ này chỉ mùi lốp vì pro lốp về miền ca lẹ chán mình chỉ tiền chán vì mình ấy cái chỉ này này thì chẳng chẳng là lý chi để xâm nhập sắp ra mà cha đây chỉ tì lạnh để nhân miền sao đấy mà mình gặp rõ nữa ta mình bình chật lục chẳng pro lục là tới tay thì miền kia rập an cho đám tay à cho nên chẳng đẹp bạn nhưng xu mà to tiệt tha chứ bà bị khọ từng tì nước bàn rui thuật tục bàn đòn được phiệp chỉ prea là hắn ta miền phiệp khọ cái này dạng nè bàn prea là miền bộ phiệp tra tha tra tha quất mình ôl nơi phép khó khăn nơi rộng bị một nâng bị một tê từ ca để rủi phọt tục nâng cứ miên sự phép đôi khăn nè còn là phép khó khăn nơi bị khó dự tìa dụ nâng mình chỉ tìa dụ nâng cứ việc khó khăn nơi này phó để trở sau ấy xâm bạc nông phục khó khăn nơi mà chẳng vì tiền khai này cứ chung dù mà bình chạy tha tiền nâng có ai pra bán xâm rạp nè bùa đài đúng á thì sao sở ma thị ban nhà nó có ai ra ban sầm rạp cổ họ đài nên chẳng mình đặt mục sầm đẹp tại cổ họ rồi có bà bị triệt tề chẳng bàn tiện thả bò để sạp từng buôn để đẹp vào một kêu bảo ông trung tra sầm đài nữa tại cua sạc xa cua pro để bạt đòi xa mây chạy bạt để pan nào không xong cả cuốn nó dừng sự đạm xa mày chỉ bạn để pan nào phải cầu vẽ tao xa vẽ cả sang khô à pro để bạn cua đo sau sa mà thị bàn nhà nữa xa mày chỉ cam vẫn cứ lô pro để bạn xong cua đo xa mày chỉ cam cứ pro để bạn cua đo sau sa mà thị bàn nhà đấy, hay bò để sạp nó cứ bò để sạp chẳng buồn thằng ai chẳng á là ngày mình bên sầm rạp tại nẹp buộc tề sông bay nô nông vật sâu tiếng lai đại phật ông tràn prao bị tha bị khọ nâng cư đây xa bị khọ nâng cư chỉ phèn môi đại nơi chất phật ông chiên kê hay chỉ chấm bom kê chỉ bịa chỉ thông chân tới anh phật ông hai tha bị khọ phần tá nông nô cư sông bay tại mà nô tề vật đa tiếng lai ôi tề chỉ nẹp sắp đạp nẹp tu vô nô vật thố có không đây tha bị khọ đài này ai mà giang tiếp sùng bay tại nẹt na cả đói đang từ tu sẽ đập hay pro tại bạn ở thôn xong cua đò thố nơi không phiền chưa có hót cả hai thập bị khẩu đài còn đây về xây khnề bị khẩu nó không phải bị này bị khẩu nó không phải bị này cả lan đòi nhặt để cầm ấy xây chẳng nó còn là bị khẩu miền bể khác có bọn háu chúng cô bộc cô để mình bật căn được không đêm mà ru bây chỉ đào đôi chìa bịa đã bỏ ông trạc chỉ mùi nâng anh chạy tìa dụ priêm mình chẳng bộ cô ná mình sợ ta chạy dọn sau giờ tệ mình soi sau pro tại ca vì nè từ từ này niêm mà rụng đúng không ạ rứ thạp bê niêm mà rụng nâng vì nè on đo là thiên tử nâng có mình sau sợ đai bộ cô nâng ánh sắp tới hai bán thạp bị khọ tầng ọ nên chẳng còn đấy dân cũng vô biển đang thả ôi chẳng
mình chỉ lo miếng ngọc hay anh ấy dân thử sắc xa nó không phải để bọt mùi mùi để bọn sầm đánh không phải sâu tại vì nếu không phải vì nấy vì khó cứ bị khó xa mà nấy cứ xa mà nấy ba sọ cứ ba sọ à nâng dân thử chạy ở đây mà được nhầm bởi chuyện nâng cái lối dân tháng vì nâng bọn dễ tập mùi bị khó về mình mùi anh á anh tức lưu tập bị khó thằng lai mà nếu bị khó thằng lai mà nếu bị khó thằng lai ấy chẳng hạn chẳng tới dân đọc luôn dân chánh từ dân ở bàn sạc xa được không thua nâng dân mình ai bắt bạn chẳng thưa dân khát ca vô khó thần tích thưa dân khát tầm mòn tại bảo vì khó đây này dây nó không đeo bị nấy cứ nẹp buộc bàn ông bà sàng và tìa mèn chẳng á tại bảo nó không có sâu mà nếu bị khó thằng lai mà nếu bị khó thằng lai đó anh ta có thay luôn bà chạy cho bà hai tha tụ bay mà nô nâng tê và đá có rọp chỗ nó không bị tha vì khó nâng đá ai tay chỉ nẹ rõ để bạn nó sao mà thị bà nhà nâng chẳng á và chăn bút thì sẽ thì mà đẹp xô lục rú thằng ngày nick nhom xong oi lục rú chui bọ sai bản thân tệ tô mình thua prem đã vô chân nè chấm ngư bạn thực chất đam miên đôi chia sự thi và lẽ sự tệ và lẽ vi địa và lẽ samà thị và lẽ nâng và nhà và lẽ ở trong thọp sự đáp clip là bọ lục rú tai mình toàn bàn si chấm rứ tôm o kun lục rú bà chẳng dân trời mơ ở khơi thà ta sẽ chia depression sẽ chia chùm người bạn thực chất tu bạn thực chất đại dân này dây nắng mình miền ở với cao pi tục tu mà nó để cả lang tam lời chất để vì mình sập bài tu mà nó để chia sẻ đây mình sập bài sập sai lời chất năng ấy hà thà bạn thực chất nó còn này còn thà dân sầm đau từ đó tu tô mà nó để chỉ bật đại khẽ năng thân năng bị cao cho to khi du về chẳng tới từ từ ở miền phía thôn thọc tập của mall lại chẳng tới nên thua từng ở nâng anh để cả lang sân bô pin đòi ạ của sao là thua nên chỉ tụ báp tụ bạn thực chất nâng cứ tụ báp á đây cua tay chấm rán của sao đầm bay chấm bẹ nó tụ báp nâng nâng này hay ta cả na dân mình vô chúng cá dân căn tới tổ chúng ta ai vì riêng dân thơ sực đây là o ấy nơi tập của bạn chặt anh trên cho khả năng mau vì dân mình vô chẳng hay ban chiếc nhom nơi tại chẳng ở bằng hai anh thà bọn phụ dân cua tới riêng bị chặt nó lại ban cho bà khả năng nung khả đại cầm phong của bà chặt nâng khả năng đại cầm phong tại miền phía ông ai không ca sầm lại chặt thưa ai mui chết tại bà rom khai chết khai cho rồi có thun thọc mình chọn ru ai chết đau nâng nè chỉ dớ đại cầm phong tại cận chắn rồi có chỉ chặt ru như rìa và còn đại ai của sao lại chặt nâng ngày hai đấy ban nơi không có thô để không thọc để dây thà và lẹ trăm nè miền bia thì dạ và lẹ miền sạch tệ và lẹ sạch thiê và lẹ sạch mà thị và lẹ anh nhà và lẹ nâng nơi càng nà đây chùm ra ở miền cầm làng hay việc không yên chùm ngư bạn thực chất vì bố thô trăm nế cứ cao tay không sao và nạ thô thì bởi bởi chỉ mùi riêng cài dưỡng cư chìa nutrition đó là o bằng phốt đây chỉ supplement đây chỉ sao thiết tình châm sao là phiên cai mình men chỉ sao là chiết đây là cầm tịch riêng cai thì châu mà đo cái miền thì ông có thăm riêng cai ở là o ri ai tu bạn tự chất thôi thấp tập của mall ấy sập group khăn crop tràn mua mau cái đâu cả hai ấy nó tầm ở nữa cứ sắp tới chỉ mày rô pleasure chết nhé mày rô pleasure chẳng bàn việc trong tay tôi làm lực thà của bạn chất mé và bạn chất chấm ran bôn và bạn chất chấm ran của sao vì pro của sao cứ chỉ sau cặp phê pleasure chất đó vấn đề đầu vô lại chứ ba thằng của sao đang say tại dân vô mình chứ ba nực đương của sao đang on lôi từ lử nhé
chẳng cơ sở rư cơ bon nưng vi miên ấy trâu pi phiệp sạch phlâu chất đai bơ prật tâu chi muoi nưng sao mà nó rư cơ upê khá đai prách cha nơi a cơ sở là thua phsêng phsêng mê ria kệ tô sạ mô hạ chi đam nưng nưng chẳng đôi chi sật tệ chẳng ạ bạch lực đòi vi rỉ dạ đòi sở ma thị đòi bảnh nha ấy ôi về khăn phong lực lực trâm tay sở tệ mùi nâng ôi tay sở tệ cả rươi rươi không biết này ở miền chỉ ngư bạn thực chất thì ở nhà nhai từ lập luôn đấy đấy ôi tay sở tệ nâng cả rươi rươi dây tả mùi dây tả sở tệ mùi không nên này cho đấy chất cầm phong tay đổ vơ đổ vi chất cầm phong tay của bạn nó mau bị ấy mau bị ở sở tệ đúng không ấy bên tôi chỉ có đau cả hai bên tôi chưa mua mau tư chỉ thôi tròn tư chỉ xảy xảy nên về cá tệ hại của sao là thua nữa là to khăn nè con tay bơ sạch tệ chầm ran lá này bơ sạch tệ chầm ran lá bơ tu chỉ chặt nâng của bật tư chỉ của sao khla hại của sao khla của bật mén có vận tệ sạch tệ nâng đôi chỉ bật ly à, tam đan đăng thà chặt đèo rì rì chọp chụp bẹ ấy nâng có đăng thả chất nâng bọc cọp đời ca chọp chụp bẹ bọc cọp đời rìa kia chất nâng về bọc cọp đời xích đây thân năng thân nạ tô mà nọ rồi có tô sạ khăn cao đấy nâng có đăng cho bạc thả chất nâng về bọc cọp đói tô sạ đại chất nô cái đấy tu tô sạ đại bọc cọp chỉ mùi chất nô cái đấy mình mềm dớn mình mềm nó là trần ót cứ chia thơm mật thiết để cả láng vi bạch chảy nhé chân rõ sự tệ để cả làng nâng bàn khơi đó sự phiêu biệt thố đá cả làng tam sự đầy bật nâng, cả khơi rươi rươi nâng ai hào tha anu pasana rứ có anu sự tệ ai anu sự tệ nâng mình men cứ ở với cao gầm pi sự tệ đa lực đang rươi rươi nâng rụp thua nên mà thua nâng nóng chỉ vất phải chạm thay này ai nâng ngày rương rau tương lai đài cả làng được nông chỉ vật này mình miên rương na đại châu mà khóc vì thuê của mùi đằng tề châu mà tam phne tam tự chi tam chỉ mọc tam đa tam cái tam chật đôi chỉ ca để điệp trong sọc tề mùi ở miên sơn đạp thọp chẳng khi mình ai đây chăm oi mình đúc lọ cục khnết tề kỳ trâu bằng cao cho bạc kỳ trâu bậc bậc cho bạc kỳ trâu ạ nó vọt cho bạc đầm bay oi tùm nên cho bạc nâng ạ từ đất non mình nước oi cổ rục cho bạc mình men oi mình đô là o sân ban bằng cao cho bạc tề chẳng chẳng lâu chặt dưỡng có đôi khnền chẳng mình ai đi chăm oi chặt nâng ban thu ban sở bài tam nai ca và thna rồi bỏ dưỡng đôi dưỡng mình sắc xa đôi dưỡng mình vô mô kết bị cha na đôi mình vô sở tệ môi chùm ra nô tề chẳng á mình ai tề anh đột thụ tư dẹp tới chất năng xuống tư dẹp tới thả khơi sẽ chạy thua tư ở tê đôi bật tê mùi hiểm lực nó cô mùi bật tê mùi riêng ca dẫn đôi chuyện nó cô mùi bật tê mùi chẳng đừng này chân đầm bay ơi mà đúng nó không nó cô nâng bật tê nâng miên rồi biết bà rối tờ bông lái kì riêng chứ bạc cũng phù tư miền nè đặc nom miền nè cầm một cọp miền nè ăn được vật cho bạc những á dương mơ mơ sẽ miền mán miền là mũi năng dựa rộng tray và thiên này thật ở đây miền là mũi năng thế nhé nội từ bên miền cô ca cho bạc lọc vì năng màu rồi mau bản nè cầm một cọp tới thôi ca riêng luôn mau quản lý để hiên tới cùng một cách xem xem để nơi cầm một cọp năng để miền tu là tí nó kỳ thêm trong tam năng máu bán phải chi chun rọp liên rọp sập liền đó đa ta mà ca sầm ra chất ca ăn vật cho bác robot mình tray robot đấy sấy nó về từ tám còn luôn nâng cao à, để hai thà sọc sầm được phiệp nó về thử sầm được phiệp trên vì nè được nòm màu chân to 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 khnề chân màu nâng là tay bờ sân chia mình riệp cho ra chân na sầm pon nè đặc nòm của mình của rốt cho bác ọt phơ sở cam ở phiệp ấy chăm oi bị chi chôn nâng ruột nâng công oi rùm lộp cho bác oi bị chi chôn nâng ruột nâng miên rồi biếp riệp rồi đời nè càng nghe thật lơ màu nó mình thơ cá mình nè mình à chứ được nên đi này chặt dương nâng ở rốt ở đây nè ở sân bá mình miên ca riêng cho mình miên ca ốc rung chùm ra ơn mình miên ca chùm ra ơn sự tệ nông chỉ vượt 100 tháng ngày đồng bay ở đăng tha khẩn nạ na à,
កុសលកើតគណៈណាអកុសលកើតកាយវិការណាកើតពីចិត្តអីវាចាណាកើតពីចិត្តអីដែលយើងមិនបានដឹងអញ្ចឹងវាតពិសតពិសហើយតពិសតពិសទៅវិលតផលវាតពិសតពិសដូចតែគ្នានឹងតែមិនបានសម្រួមតែមិនបានអប់រំនឹងហើយនឹងអញ្ចឹងណាដូចស៊ីម៉នរត់ថាកើតជំងឺថប់អារម្មណ៍2 3ឆ្នាំហើយតាំងពីស្ដាប់លោកគ្រូបញ្យលមករៀងស្គាល់ចិត្តច្រើនហើយឥឡូវបាទហ្នឹងហើយយើងហៅថាថប់អារម្មណ៍គឺវាថប់ចិត្តហ្នឹងហើយចិត្តហ្នឹងវាមិនស្រួលចិត្តហ្នឹងវាអត់ប្រមល់ជាងកាលវារស់រឿងអីវាមិនឃើញទៅទៀតខ្ញុំជួបច្រើនណាស់បងប្អូនរឿងមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តហ្នឹងសង្កថាមនុស្សបើយើងមែនតែនទៅមនុស្សមានកលេសអ្នកមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តទាំងអស់តែនៅក្នុងកម្រិតណាមួយទៅប៉ុណ្ណោះឯងបើនិយាយឲ្យដល់កម្រិតថាបុត្រជនសិនអ្នកមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តបុត្រជនឲ្យទៅបុត្រជនទៅតអ្នកមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តដុកទ័រផ្លូវចិត្តក៏ដល់ក៏មានបញ្ហាផ្លូវចិត្តដែរឲ្យតមានលោធិភៈទោសៈមោហៈគឺសិនតមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តរំថាមានកម្រិតតិចកម្រិតមធ្យមកម្រិតខ្លាំងជាងតែដែលសតិជាដើមហ្នឹងវិលមកវិញថាសតិជាដើមដែលចម្រើនឡើងចម្រើនឡើងហ្នឹងវាមិនធ្វើឲ្យមានអាភិបាកទឹកចិត្តអីជាដើមហ្នឹងមកអំពីអីមកពីសតិហ្នឹងគឺជាកុសលធម៌ជាសោកណៈធម៌ជាធម៌ល្អចូលដល់ចិត្តកាលណាចិត្តហ្នឹងស្រស់ស្រាយគ្មានភាពតោមណោះគ្មានភាពសោកសៅអីសូម្បីតែបន្តិចទេនៅពេលដែលសតិកាត់ឡើងអញ្ចឹងអីបន្តទៀតនេះអានីសាម៉ៅនឹងខ្ញុំរាល់ថ្ងៃនេះធ្វើអ្វីចេះតែមិនទុកចិត្តខ្លួនឯងសោះដូចជាបិទចាក់សោរបងផ្ទះនិងទ្វារផ្ទះហើយនៅតែចោះមកមើលហើយមកមើលទៀតខ្លាចអត់ជាប់សូម្បីយកទូរស័ព្ទដាក់ក្នុងកាបូបហើយនៅស្ទាបមើលដដែលដដែលខ្លាចអត់បានយកមកនឹងដាក់ខុសកាបូបគឺចេះតែបារម្ភខ្លាចរហូតមកអញ្ចឹងនឹងមានរឿងខ្លះទៀតក៏អញ្ចឹងដែរមានបញ្ហាអញ្ចឹងប្រហែលឆ្នាំហើយរហូតមកដល់សប្តាហ៍នេះប្រហែលមកពីខ្ញុំគិតច្រើនរវើរវាយច្រើននឹងគេងមិនបានគ្រប់សមទាំងបញ្ហាសុខភាពផ្លូវកាយខ្លះខ្លះដែរហើយតែទោះបីយ៉ាងណាខ្ញុំនៅតែចូលចិត្តស្ដាប់និងធ្វើទានរសាសារាល់ថ្ងៃព្រមតែមិនបានរៀនព្រះអភិធម្មតាមលំដាប់លំដោយមិនរៀនទេគឺបានអាននិងស្ដាប់ត្រួសត្រាសតិចតិចប៉ុណ្ណោះខ្ញុំគិតថាខ្លួនឯងប្រហែលមានជំងឺសតិអារម្មណ៍សាយប្រសាទហើយព្រោះរឿងខ្លះធ្វើហើយចេះតែខ្លាចបារម្ភមិនអាចធ្វើឬក៏បានធ្វើដោយមិនប្រកាសខ្លួនឯងសោះទាល់តែឲ្យគេជួយមើលទៅមិនខ្ញុំចេះតែខ្លាចមិនទុកចិត្តខ្លួនឯងពេលធ្វើអ្វីមួយអញ្ចឹងឬមកពីចិត្តខ្លាចពេករវើរវាយពេកគេមិនគ្រប់គិតច្រើនពេកប្រហែលឆ្នាំនេះសូមលោកគ្រូជួយបំភ្លឺផងអរគុណបាទនៅតែរឿងសិក្សាពីចិត្តនឹងដដែលការគិតនឹងក៏វាជាដំណើររបស់ចិត្តការបារម្ភនឹងក៏ជាដំណើររបស់ចិត្តវាមិនមែនជាអនុសាម៉ៅទេហ្នឹងហើយហើយយើងស្ដាប់អត់ឡើងថ្នាក់ព្រោះអត់បានរៀនអញ្ចឹងណាដល់អត់បានរៀនយើងអត់ឡើងថ្នាក់ទេព្រោះតែបារម្ភប៉ុណ្្នឹងក៏យើងវិនិច្ឆ័យថាចិត្តអីឬក៏យ៉ាងម៉េចយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះអញ្ចឹងយើងនៅសង្ស័យអញ្ចឹងពីព្រោះយើងអត់ស្គាល់ដំណើរចិត្តថាគណៈនឹងចិត្តអីអញ្ចឹងទាល់តែរៀនពីចិត្តនឹងតែម្ដងរៀនទៅលែងឆ្ងល់ហើយកន្លែងហ្នឹងចង់វាបារម្ភបារម្ភទៅបើសង្ស័យថាមិនតាន់ដាក់ស្ទាបក៏ស្ទាបទៅវាអត់មានបញ្ហាអីទេអញ្ចឹងគ្រាន់ថាសតិនឹងរលឹកតន់ថាចិត្តដែលបារម្ភនឹងចិត្តអីនេះអានេះដែលសំខាន់ណោះយើងស្គាល់ថាចិត្តនឹងចិត្តអីដែលបារម្ភនឹងហ្នឹងអើខ្លាចចេះខ្លាចចុះវាមានអីជាបច្ច័យហើយបើចិត្តនឹងកើតចឹងហើយឧទាហរណ៍សោយចាក់សោនៅមិញអញទៅមើលហ្មងទៀតតែពេលហ្នឹងវាណាក៏មានដែរធម្មតាជួនកាលវាភ្លេចទៅខ្ញុំក៏វាភ្លេចចឹងដែរតែខ្ញុំមិនដែលទាស់មួយវាផងបើសង្ស័យថឹងចាក់នៅខ្ញុំទៅចាក់ហ្មងទៀតទៅមើលហ្មងទៀតទៅវាអត់ទាស់នឹងអញ្ចឹងណាវាមិនចាំបាច់ទាស់ថាហ្នឹងវាជាធម្មតារបស់សញ្ញាតែព្រះអង្គត្រាស់ថា
sanh nha anh ấy cha nó sanh nha mình tiếng ai bao về mình tiếng bên đây thả mấy với cao thấy rồi luôn chắc chắc ở trăm bách từ prui bà rong tha anh thích cao từ say bà sàn ọt từ bà rong ấy chẳng là đang đường tua bà rong tha tích từ say bà sàn đó tôi chỉ tua bánh hàng mẹn tên nhé rồi bà rong nâng ấy bà rong nâng khuôn anh lắm chẳng tua chặt đã bà rong nâng khuôn anh nó sẽ kế tao dạm hồn chặt nó vì miền bà đệ khẽ cả láng thang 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 thì mùi nâng khiếp chia từ say bà sàn để khuôn anh mình trong bàn nâng chẳng hãy ban chia sẻ tệ và ông tha đôi chỉ hà để cập chặt một từ không đấy cứ cho tôi bấm bay nửa lúc và thôi đằng đêm mà thôi nó là hốt đó có hà nô sa mà nừng chẳng bằng nhà ha tương lai vì một đợt rồi chặt rồi cổ phơ ở chặt nâng chặt tập ruin chân cho nâng máu phi sẽ tệ với mình toàn cả lá cầm nọ đang thật trăm tay chưa rụp thôi đằng đêm mà thôi còn nóc để cao tam thuế tiền trăm trăm mùi nâng với ở miền nô sa mà thì rồi ca bảo rằng nâng về mền mau vì rương giấy khâu vì cá can này can đặc luôn anh check luôn anh cho lệnh nhồi nhói bảo rằng đặc luôn anh cao sai và già tiệt anh nó rất là rương ẹ của sao là thốt đai với cá là có vấn tay nó về để dương sắc xa nơi sự hiệu việc thô tam làm đạp làm đói ở school thạc ca của predator này cài nít cứ chỉ ca của predator đây mà hạp hút được bốn đầu ba tì giờ rút đá chỉ tì ở sai nấy niêm mà thua cứ chặt đừng chết được sắc tài phần nọ tu hào vây cả láng có việc cá sọp tam phải trái rồi bảo vệ rui khuôn trăng đại mình bật càng đằng ai sẽ cái đấy sọc bật bật cọt nâng bật cọt láng cứ trăng đá à na tiền nặng cứ ca mình bật càng đọc tài sẽ đây bật càng thầm miền khuôn trên bị khăn khăn ấy rương ở vấy có lời miền này còn để biết thật đó cứ trăng đá sẽ tệ lực láng đừng bay khơi chứ bác nơi dụp hiệu và thua tam sẽ cái đấy bất mà đo mình tích mà đo mình tích mà đo mình tích nơi khăn chỉ vật này ai mình phá liếm ấy ná rồi dần xóm đời ca sẽ đáp đời ca sạc xa riến điên sâu men rương ai nhỉ anh chàng còn to tiền này Han Sreino em hay chỉ chết đã sai mà tớ lục rú xôm lục rú ấu lịch lịch mờ chẳng xôm mình chào chứ đồ nào của hàm cho mình ăn mình nói ăn chứ mua để cho mình ăn chứ mua muộn đấy là xôm luôn đồ đang chờ đó Sonya Van, chúng mình đã sôi lục rùi tì cơ rụp được chiều chiều ngày nay nên nhóm miền phi sủng nô tung sôi lục rùi mui âm phi bờ sông đi môn bận ở bát hai bờ đất sắt mình miền chẳng hạn có bờ kênh chỉ lùi tại bờ đất sắt bờ kênh đợi chặt chia thla mình miền mình tự tê tại sông sôi lục rùi thả ta bờ sông ai miền tột tê bờ miền ta bờ sông cụ thôi dạng ná bờ bờ đất sắt nơi tại bờ kênh nhưng chơi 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 thì chó mình chơi ở nâng tế nhưng chơi thà sẽ khai bọt rồi bỏ xa mình đấy thì đó chia từ rồi bạn chia tập và đặt kệ hàng ná cứ kệ giá vi cha nơi kệ giá cần dốt nó miên hàng prạ nâng chia sẽ khai bọt chẳng á ai chia vì khó cứ miên prạ cứ chia anh nam sa vật thọ đá vì khó mình có bài cảm anh chẳng chẳng vô tâm viên thì chơi luôn này đó nè nhưng trong dây chở này lại nữa phở bàn phần ná phần nâng ấy xưa thì bị khó xong có bấy thôi rằng ná cứ trao ta riêng bên ấy riêng bên ấy hai bọn để bát bát và bọn để bát bọn bát bát là nó tam tần ná chẳng á vì ạ bên ấy nó tay chưa bên ấy chẳng chứ bát nó tay gì chứ bát chẳng này chứ bát nơi tại thô rồi miên đó rạp nam mình miên vì sao tần ná cầm cài bài chẳng á bao chân tha chứ nó chụp bắp acro của chụp bắp đây còn chụp bắp prian mẹ acro nữa tại nhóm prip nè có rụp chụp bắp maintain được được đường tao chân vào tháng bắp là ôi ta nâu thô rồi miên chỉ chụp bắp acro của chụp bắp đây chẳng
phơ mấy đầm bay ơi về ban bà xa lắm tôi phơ vì sao tận cam cai chứ bạp sao tại bởi chứ bạp đã từ hơi mình thuế anh không chứ bạp đâu mày ở đây chứ bạp không lâu để thôi vì sao tận cam cai bàn tại vì đây của bột mình bên này cài bàn này còn mơ chứ bạp lo na thả hai đấy bạn bọn hà mà nâng nâng về non mới cao chừng này ấy khác bọn đằng bạn bọn hà mà còn tay này ca bạn để bạn bàn phần nào phần nào tám sự thiên nắng dịch đây chỉ đẹp là riêng riêng khuôn cho nhưng mình thà rằng mạch tế ấy xu nếu mình xu dân thở thơ mấy xu và xong thơ mạch dân đã xu và xong thở thơ mạch chẳng dân thở thơ mạch chứ nó lộ thơ vẹo cao thế nhưng mình thở lộ luôn ấy đang thở thơ mạch nhưng về mình dân á mình dân nè thở thơ mạch chứ nó lộ thế nên thở lộ thở thơ mạch hay bởi tôi là tì phơ mạch bỏ vào sắc miễn là sắc xa thôi vì nấy bàn về bơ tờ rô ca bỏ tờ bạc trắc và vầm sắc xa thế đang bỏ tờ bạc ấy là nó mới chắc dương cái đó ọt sắc xa tờ thô ọt sắc xa ở school chất ở school ca của bật tư này chất thế hay chưa thể trong ọp rung chân ọp tam ná được thực hiện chứ là mình sắc xa không miễn vì thi xa nông ca tôi xâm rạch ca bỏ tờ bạc trắc bàn này chân bàn được nông rạc sật thòn nâng vì miễn bay cầm rất miễn phạm rạy giác phạm rạy bắt nâng phạm rạy về phạm rạy giác chứ bạch chay này phạm rạy bắt chứ bạch chay ở đó đấy bạn để về từ cao xâm lại phò lần này tí bí lại chơi nông chùm này đại sàn hao dụng một bộ kênh và xong tầm miên bình tư dàng ná đá chùm phụ tiên bạp nít lục rú rồi xa phía kỳ đại cu rùa xa mặc hàng tiết còn miên chùm nửa thạc cả sáng cứ ban sự để sọc sợ bài thì kia thử chung tại khi nhóm sáng bố mình chùm tọa đừng quạt đòi dô thà mình ác xong ở quay ban karaoke phải chạy rút tự cảm tế có pru đại sa ban snap đang riêng vì lục ban chẳng cứu xong đài hãy robot từng nốt còn đâu là ot lục rú nhưng cơ thể cứu tại prao chỉ tiên chỉ bị giao xâm nhập một cô để ai từ tour ban vì robot nốt bật men tôm cứu rub ao cùng cứu chỉ anh ấy vì chẳng hạn bà anh đang bên đâu lơ chặt bao giờ nè giờ mình tới nơi giờ mình chỉ nẹp miên chỉ đưa ai lơ năng tê thôi năng còn là mình chúng tôi nâng cầm cửa xa hay dân khơi thật là bỏ nâng cái nơi phần đất đâu là ó miên tỏi dư tập kênh lốt ban vua dương mình ban bằng thọc đầm lầy và xong tiệt chiêng mọi nhà rẻ nẹ ta ấy thế rồi dương đăng tha sàn chúng phù nẹ nô nâng vượt khám ban đo lên á là bỏ nâu là ó tạ đại nên này nâng đâu lơ chất bỏ dương tạ đại ở đây đấy và thay dương miên chúng đưa lên nâng ấy dương vô từ sàn tục ở xây để dân sàn chúng pu năng việc pu chiên và sót hay bàn ở kỳ sạp sau thì hơi chân tức nó không cầm được dân chia là bỏ sót vô từ một cái lúc là năng bàn tiền năng việc sao mòn chẳng á ở nó bờ nó không cô cầm được dân khơi là bỏ nó lo admin phải lắc admin phải lo không nên không mọi cái gì nào mà xịt chia là bỏ lỏ thì phơi nó phơi ở từ kia ở chân đừng để dân khơi lỏ tụ là bỏ khá về lo mến vô từ một cái lâu tới mình sẽ họ tỏ không ấy tệ bà Rê hạt tịch chúng em xuống lục rú nên khi nhóm miền sầm nô mùi chẳng xuống lục rú thật ta hiện đọc đại bà sạc đá tê sạc nà bảo cầm pia ta tu sạc tập bật than nơi bật lại nà đại lục rú bảo rương chia đọc chẳng ở côn lục rú tục tìm môn cả lái như đứa có chồng đang sập hư nè bờ ở Pratisna tôi pro cùng pì ở phong tu sự tập than nơi cả lái nè sau đó sau vô rồi từ ngôn đi ở tam bộ quát sự tập than bộ ông sầm đai nơi nơi đàn cổ rộng sọt ngày đang nơi New Delhi ai
bởi vậy vì cẩm tý miền được khnông mà chỉ mình đi cai cẩm miến miền được khnông tì đi cai ấy mà lấy đọc cẩm pơ lấy những miền đài và tập bát thàn là sâu đây này em mày tiệt xu khi mà sâu vô là mày sâu vô sườn thướn nhóm ban đam lục kru để dạy bê chất bì cho nam hỏi nhóm ban dô lúc đi sẽ trả thô một chùm nốn nâng ban lẹp bằng rương mình lọ đôi chía lẹp bằng ca sai nâng bon sron đẹp có đá lẹp bằng ca phật sá tì lẹp bằng ca phật sá bấy lẹp bằng ca chính châm sát buôn cắt bần thoi chùm luộc nông kru xá nhóm tất cho ô côn lục kru cho đàn khăn hơi nhóm nơi tại bần to đạp lục kru nâng chi dùm sạc xa và anh dô thì thô bất rồi bọc rẻ xa mà xa một dương bần to tiệt mà con lục rú ban tuần vô bây giờ chặt thôi và xả thu xả thu xả thu là ngày anh ấy cứ tôi để vô dân có prom lẹ đòi sẽ cái đấy pin chặt hay lẹ bàn thấy có sợ bài chặt tiền thế đấy có sao là thôi anh chàng là ngày thì cái đấy sợ bài pro ca phật gì ấy chị đào nướng với sợ bài plate plate thế có phần thái đó là pe dân lẹ bán sẹp từ sợ bài bàn vú dân pin chặt bàn vú bài chưa cái lời khơi thở ai lẹ ban nó hay sợ bài nướng sợ bài không chất đầm miên chìm rơi học phí sử bài rút sử vâng ấy xem xem nên là ai có những khởi thà ca rút nơi bỏ dân nâng vì lên bàn tự biết biên sạp đặt tay còn là mình chỉ chăm chỉ vật nâng dân hai và cam sử mặt tập hiếp rô là bò xem bán đôi mình bạc bò chỉ vật sạp đây chỉ đá nó rất là rương sử bài là hốt ở chỉ vật bỏ dân đây đây chỉ bị xe nó cứ cắt bằng thôi chùm luộc nông cổ đồng xà này nhé là mấy bạn cắt bằng thôi chùm luộc thà mau bị khởi chùm luộc bị giao luôn về cao pi men nè cao pi tô xạ cao pi ấy để dân khơi ạ của sao là thôi cú lẹ dân tới nên là việc thôi ai dân tới thôi tam bất thôi tô xạ nó thế thôi miền nè hay nó thế còn này chấm luôn nó về cao tập pi men nè cao pi tô xạ là ngày cao pi ca và can là ngày tao riêng sắc xa và thô sna và thô tốt đăng thả ca và can cái gì ạ của sao nên là sẽ tệ là lực đang rơi rơi tha vì chị ạ của sao cái việc thôi ai đôi pe là bật ly màu cho đông trắng chào mền lụa trắng sẽ tệ nó đôi chỉ vật lý nhưng cái nào vật lý năng miên thiệp ở quê ở quê tới mà nước là cọ còn mình ai mình ai chờ trình mục trình mọt màu lằng đôi chỉ vật lý đây thì chẳng bàn dân trơ sạc xa lực đang rươi rươi và nhóm sông ạ nó mô tình em mến tế đài nhóm ai nâng miên chỉ vật sẽ đạp lư an khơi nơi tầm đấy rồi bỏ nè để đặt ở vậy để trong để dạy từ hai bàn lẹ bằng chân từ chỉ đường lọ chỉ ở lực tập hồ để lọ mình ai cắt lại bàn và ấy mới phần nâng trong nếu con sợ bài chật chìm môi đấy mình ban ấy thế phần tay còn là đăng thả ai lẹ là bỏ đây đây mình nghe lẹ bán đây mình ok ai tầm lại hay dừng ai lẹ bàn chẳng á nghe thế chẳng bàn thả ôi tay của sol nó vừa cao tất và nhà nó vừa cao tất bây giờ leo về amen sđai ấy ấy à chọn đai tay nó mong vì hiệp stepster nó không chặt thấy nhé stepster nó không chặt với mình chỉ tu của sol là ta của sol thân mà chẳng bằng dương khơi sao máy bột tạc cao vừa khó cho mấy cả đói cổ bông tập bon sron anh ấy anh ấy pin tập ray chơi mấy cả đói đó là chú bè sà ma sàm bút đăng thảm bơ để khuôn ái thơ nó với khó với ọt trâu hưng lẹ hưng ọt miên sà đai anh tỉnh ấy lẹ hói ọt miên chư chập ấy sà đai khỏi ấy ọt đấy đây này ấy u trâu trâu nó với miên tầm muối nè anh đi phong nó phong ọt thơ đây này bây giờ mình được cái hàng thật luôn môi chi tu bí á cái chào này dây bí bó bó sẵn lành là đi chào này dân tư thằng này phong là nó phong là luôn môi chi tu bí à luôn môi chi tu bí nó bán á chờ môi nó chú tu khả nét chờ môi nó tu khả nét nó cả đá tấn nó lưng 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 lịch tức và bạn chương chi tu môi
Flow product bắt sản phẩm chỉ vật nâng có mình tầm mũi nó bầm khóc cứ thở đó này, bầm thở cứ khóc đó này. À, chọn đai tay nó cũng chè trâu thế hả đúng không? Bị sật phốn em đẹp xô lục đố bịa từng pi nít cứ khắn nâng khăn mũi co chừng khó nô chừng thố mũi tiết khó nô chừng thố tại mặt đó ta bịa từng pi nít miền đây khó nia đôi mặt đấy xô lục đố chui phần vô đói sự đây là lục đố em biết bao nhiêu giây bị át tận đấy cứ đôi khnia tế còn thà vị thi sắc nông ca sự xế bài và lấy chuyên trình đẹp sinh dốt đầm bay ở sưu an ưu tiêu hóa đôi chìa rú hay nâng khăn rú hay nâng khăn tồn tại nơi không có buôn bởi dìa có chuyên trình đẹp tìm muối ai tùm ruột lơ khuôn ai anh phóng ai tùm ruột lơ chuyên trình đẹp tìm bì phóng bàn chuyên trình đẹp tìm bấy có ai tùm ruột lơ khuôn ai anh phóng bán tùm ruột lơ chuyên trình đẹp tìm buôn bàn phòng chuyên nhìn nhận tìm mối dân vô chuyên nhìn nhận đào vẹn được chữ có chó đó đó bỏ ở lại hạt cả trận đạn tạp bạ nâng hay chuyên nhìn nhận tìm pí cứ vẹn vị pí cứ khó chó thó thó mới tiết thố nâng. ខឆថថផនឹងខឆថថផនឹងឯងឃើញឃើញវាអាចសម្រួតបានឧទាហរណ៍ដូចជាកជើងកក៏បានកជើងខក៏បានចជើងចក៏បានចជើងឆក៏បានដជើងដក៏បានដជើងធក៏បានតជើងតក៏បានតជើងធក៏បានបបជើងបកបានបជើងផកបានដូចជាបុផាណាអញ្ចឹងជាអ្នកទី3គឺគោជោដោតោពោពាក្យជាអ្នកតាក់ពាក្យណាតម្រួតលើខ្លួនឯងបានគោជើងគោជួចជើងជួដោជើងដោធួចជើងធួហើយនឹងពោជើងពោបានហើយយកទៅតម្រួតលើជាអ្នកទី4ក៏បានដែរដូចជាគួរជើងខោជួរជើងឈោបានអញ្ចឹងនៅពេលដែលភ្ជាប់ពាក្យទៅដើម្បីឲ្យស្រួលអានក៏តម្រួតទៅដូចជាបញ្ចក្ខន្ធអញ្ចឹងណាឲ្យទៅជាបញ្ចក្ខន្ធហ្នឹងហើយតែបើដកមកវិញគឺបញ្ចក្ខហើយនឹងខន្ធអត់មានកទេប៉ុន្តែពេលភ្ជាប់គ្នាទៅគេដាក់ឲ្យស្រួលអានដាក់កពីលើមួយមកបញ្ចក្ខន្ធហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពាក្យហ្នឹងមិនជានៃខុសគ្នាអីទេតែថែមតម្រួតមកហ្នឹងគឺដើម្បីឲ្យស្រួលអានហ្នឹងហើយដូចសង្ខារអញ្ចឹងសង្ខារគេអាចសរសេរសស្រអំខស្រអារក៏បានដែរតែដើម្បីឲ្យវាស្រួលសរសេរស្រួលអានទៅយកស្រអំមកធ្វើជាងោមកដាក់លើខមកតែនៃនៅតែដដែលដូចពាក្យថាហេតុបបច្ចយោមកពីហេតុហស្រអេនឹងតប្រអហើយនឹងបច្ចយោអត់មានជើងបទេប៉ុន្តែពេលជាប់គ្នាគេឲ្យស្រួលអានគេដាក់បមួយទៀតមកហេតុបបច្ចយោទៅជាបជើងបទេតែនៃនៅតែដដែលថែមកក៏អត់មានន័យអីលើសនឹងដែរតែគេថែមឲ្យស្រួលអានទេបាទអ
សូនីយ៉ាវ៉ែនអធិស្ឋានផងលោកគ្រូខ្ញុំសូមសួរបន្ថែមលោកគ្រូអញ្ចឹងយើងមិនគួរប្រគេនជាលុយទៅនៅពេលព្រះសង្ឃបានបាត្រឬលោកគ្រូសូមអរគុណអធិស្ឋានចំពោះកំហុសអក្រាវិរុទ្ធនិងកំហុសដទៃដោយអចេតនាផង ឆ្លើយមួយម៉ាត់ថាមិនគួរទេបើគិតតាមព្រះវិន័យ អញ្ចឹងណា ប៉ុន្តែនៅពេលនោះប៉ុន្តែនឹងវាប៉ុន្តែយ៉ាងម៉េចអានឹងវាជាការ excuse របស់យើង ក្រៅពីការប្រគេនលុយទៅយើងមានអីផ្សេងប្រគេន ប៉ុន្តែមួយទៀតបើលោកជាអ្នកទ្រទ្រង់វិន័យយើងមិនប្រគេនលុយល្អបំផុតទេ ហ្នឹងហើយយើងអាចប្រគេនអីផ្សេង ក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាលោកត្រូវការអានោះ ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទៅវាខកបំណងលោកបានអានឹងមកលោកបានទៅរៀនទៅសូត្រអីអញ្ចឹងទៅ យើងមិនថាវាមានរឿងពីក្រោយច្រើនទៀត អញ្ចឹងបើសិនជាទាំងសងខាងហ្នឹងជាអ្នកស្រឡាញ់ធម៌វិន័យដូចគ្នាមហាស្រួលហ្មងកន្លែងហ្នឹង ការមិនដាក់លុយនឹងស្រួលជាទីបំផុតហើយ ហ្នឹងហើយវិន័យនឹងអាចអនុវត្តបាន បើសិនបើចង់អនុវត្តអាចអនុវត្តបាន ព្រោះតែកុហកក៏មិនសូវយល់ហើយអ្នកបួសភាគច្រើនលោកកាន់អញ្ចឹងទៅ ធ្វើឲ្យគម្លាតគឺការមិនយល់សុខទុក្ខគ្នានឹងវាកាន់តែឃ្លាតទៅ ហាក់ដូចជាថាលោករស់ ខ្លួនឯងបានអញ្ចឹងឈឺអីមានលុយខ្លួនឯងទៅពេលហ្នឹងមានលុយដែរគេដាក់លុយអីយកទៅព្រះបាទខ្លួនឯងខុសគ្នាពីព្រះសង្ឃលោកទ្រទ្រង់វិន័យព្រះសង្ឃទ្រទ្រង់វិន័យហើយបរិញ្ញាបត្របរិស័ទអីចេះដឹងឡូអត់សូវមានសម្ពាធរឿងអញ្ចឹងឯងហើយនៅតែអាចរស់បានដូចគ្នារស់តាមធម៌តាមវិន័យទៀតឯងស្រួលឡាលោកគោរពខ្លួនលោកផងលោកបញ្យល់បរិស័ទឲ្យយល់ផងហ្នឹងហើយទោះបីជាលោកមិនមានអីក៏ពិតមែន ប៉ុន្តែគេដឹងសុខទុក្ខលោកគេដឹងតែលោកអត់ហើយតែដឹងលោកឈឺគេភ័យហ្នឹងហើយតិចទៅគេរីគ្នាទៅព្យាបាលលោកឥឡូវគេដឹងតែលោកអត់ហ្នឹងប៉ុន្តែដល់លោកកាន់ខ្លួនឯងហ្នឹងក៏វាម្យ៉ាងដែរហ្នឹងក៏មិនសូវខ្វល់ដែរព្រោះលោកមានលុយខ្លួនឯងគេគិតតែលោកមានលុយហ្នឹងហើយម្យ៉ាងទៀត ប្រយោជន៍ច្រើនណាបើសិនជាអត់កាន់អានឹងមិនសូវគ្រោះថ្នាក់ដោយសារចោលដោយសារអីទេសូវទេសូវព្រួយដោយសារអញ្ចឹងទេអានេះបើទេណាធ្វើបានប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណឹងទៅខ្ញុំមិនជាថាអីទេតែបើថាយើងស្រឡាញ់ធម៌វិន័យទាំងសងខាងគឺមិនប៉ះពាល់អានឹងគឺល្អបំផុតហើយបំផុតហើយមានអីល្អជាងនឹងទៀតតែយើងគេចង្ហាន់ប្រគេនអីណាមួយមកពីយើងខ្ជិលខ្ជិលផងលោកទៅបានបានយើងមិនដាក់ ហូបដាក់អាហារអីអង្គទៅសួរសួរដាក់លុយសួរដាក់លុយសួរដល់អញ្ចឹងទៅវាទៅអញ្ចឹងបងអស់គ្នាទៅហ្នឹងហើយអង្គថាអឺនេះខ្ញុំឆ្លើយចំពោះអ្នកសួរទេថាបើមានចិត្តរង្គាសអានឹងយើងបាយតានឹងក៏បានហើយខ្ញុំសួរថាយើងអាចអឺ ឧបត្ថម្ភលោកដោយវិធីណាបើសិនជាយើងសិក្សាធម៌វិន័យទាំងអស់យើងឆឹងបំអោយលោកកាន់លុយលោកបានអីជិះម៉ូតូលោកបានអីជិះឡានអីអានឹងវាជិះជិះឡេះអញ្ចឹងទៅជិះតឡេះអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែយើងថាអញ្ចឹងហាក់ដូចជាបន្ទោសព្រះអញ្ចឹងព្រះល្មិចមកបញ្ញត្តិសិក្ខាបទហ្នឹងមានទេវិន័យជ្រៅដោយកិច្ចវាមានវិន័យជ្រៅដោយកិច្ចទៀតណា សិក្សាកុំសិក្សាតែកន្លែងបញ្ញត្តិកន្លែងសិក្សាតែបញ្ញត្តិហ្នឹងវាតឹងផ្អឹសរកកន្លែងដើមឃើញមែនទេតែគំនិតថាវិន័យមានប៉ពុតបញ្ញត្តិឲ្យស្លាប់ទេហ្នឹងហើយមែនទេហើយបដិបត្តិធម៌វិន័យហ្នឹងនៅតែអាចធ្វើតទៅបាននៅតែអាចរៀនសូត្របាន ឬខណៈមានលក្ខណៈអត់ធន់ជាងធម្មតាបន្តិចហើយបើមានការអត់ធន់មានអីមិនចម្រើនដល់ផ្លូវចិត្តហ្នឹងវាចម្រើនតែ
nè ngay bố khi nhóm thuộc đã bê nhóm riêng tập bố nhóm căn thông mặt đá lùi đó còi mà được nhóm sạc xa thôi vì nếu nhóm chốc căn đó ở nhóm priệp thì bác ca luôn nữ là viên ca căn đừng ọt căn khóc nịch ngay á ọt căn ọt khoal ọt khoal chờn ọt khoal chờn vừa ta ca nghiêu na để miên phải giàu chứ tăng chất chân ọt có ọt tàu miễn sai tê hay bờ chư hay bờ ngoạc hay kìm ô mọi những cháu lọt tư dù dù tới tây sna chân đấy tiền thẳng chốt đau tây sna ban đây chạy sang bầm chạy sang áo chưa tâu được cho mấy nè bờ nè nơi cả lấy những mình chun tâu tiếp nơi cả lấy những tâu mình tụ khoa lấy hương chứ đào tâu đỏ khẹt mũi đỏ khẹt mũi đó chẳng bò sang cọt vô lắm cái nè cam cái cọt vô lắm cọt chun tâu mình trình ta sang cái cọt chun tâu tiệt đằng đời dân comment lôi comment cãi dân cọt chun tâu tiệt cả kiến chọc thảm cao vọt sầm đẹp chạy sang chun tôi tên là khổng tì cả lại sao đấy sao đúng không ạ ọt khoang lan khôi ọt khoang đừng xây đấy em biết ở đây sầm đẹp sang phút bọn phần nhạc bao nâng cư đầm bay cầm oi bị khó khó lần ai nâng này còn là riêng tất bản đăng thảo là o mến phương tạm bình này chắc là o mến lâu amin hướng lúc đi hướng lúc dây sọ ọt nè bạn nhung lọc vừa càng nghe cả lọ màu ấy miền này cột đúng không lôi na co sang tôi co sang lôi na tôi lột chư lôi na khang tực lớn nè căn tực lớn dưỡng khả nè cho ôl và hai khi mà chỗ khả nè phép nữa tôi nhôm nữa nữa tôi nhôm nữa chẳng tới hoa lệnh hay khoa khá đấy có năm kia mà thái mà ui luôn chẳng hạn càng nó nhầm dây chứ này dương con là chỉ nè đặt nom ta này để chấn với admin tăng hạ ấy thế chỉ mui cái nè camera cho mui xây xây đồng đá mới tăng hạ đường lôi xông bay mà bạc hoặc ở dương ở bạc bỏ nam có sao nó no, tự thêm cái nè camera ở vì nè trong tự lưu nó no, tuần nè cam này nó dương cam chẳng vì mình chăm bạch tại dương cam bàn kia mà chỗ là tại dương còn là nè này nom sôi hot luôn đấy ở đây không vậy nấy phơi ban phần áo vô phần nắng là mình mang chỉ cà biển biển ấy thế tiền còn là thà dương cù đằng đai thà của phật phần nhạt máu mình ao dương sạp đi ao dương sủ đi là do biển này đo bọc này anh với bẹp còn là tây dương sơn lạnh biển này nó có phần nè còn tay bơ cái này có ông ra từ bát ban phần áo có chia râm cầm rất chưa đặt làm vào ông này ở miền nhưng mà nè đi có nên là nè từ thà ấy thì nó cam riêng luôn đi nè xu chẳng đang ngay được trong tình tích tích chẳng thấy mon pha lá chấm điệp xu lục rù nhom miên chấm ngòi muôi ngày muốn trong ban đạp lục rù ban bỏ sai tiệt tuồng nâng bệ put nâng bệ phải chế cập put khóc nia trăng thả trong ban vô lạc lá hơi trong ban ban đạp cột cực đo bệ bát tê vật tuột rồi tê vật tuột đài bệ put ban chia cò than đằng ban chia phải chế cập put tá tế bào tóc ban sang của sau bài nát từ ban chia bị chạy cấp bút nông cá chia co rồi bóc cấp bút luôn và sọc ngay tế bào tóc đang ở bài dục phun là lao ấy tế bào tóc bốn tư là xong khay mà hơi thì môn máu lục sáng tư là xong khay mà hơi đã còn đây đỡ rạp nam nó chưa bật thôi chốn bốn tư là xong khay cả đó hay từng sau mà chất chừng ít chừng o nâng mau thì mùi bẹt thằng bị đau mau phóng nâng à, bàn nâng cơ bị chia bị chạy ôi màu phơi cam mà cọ chẳng tới na chẳng bàn tha thiết chuẩn anh kê ca mơ nghe ca tơ ca to chiều môi kê nâng mình cuốn xong thế bằng bộ này vì ở miền bàn tự kê thế bàn thật luôn này cái tay và toàn nữa cam phơi ba vợ ông John Lee vợ ông ra lên chuyện mà hai bắn được không nó có lúc thuốc thuốc bón này chết khăn bén chụp tập vợ ông là hốt đi chết đâu mình chụp vợ ông thơ bón nà này đấy nó mà nó lo đó ân đầm miên tia cho môi vợ ông chú bảo ông nó bảo ông thưa là o bên còn đâu to thì môi nó bảo ông nó tình chẳng chẳng là chất khăn chất xóm nó mình khăn hơi khăn hay đấy xóm á xóm chỉ pi về đấy tìm phật nó vơ si cam đặc luôn ấy nè miền trên này như thế đường từ khăn từ cung từ cuôn từ phương bạc nè từ tây nó cứ thọ miền bàn từ nà tê bảo ông thật cam nó nẹ tăng mẹ ta nẹ tăng tệ ta nẹ tăng là mà trà
cảm không biết bị na thôi ao đây và chẳng là mình men tây và toàn đang được phơi bon trong nội ruộng tây men tây trong bịch chuyện thần tích để thả tây và toàn bon cột hà ơi khởi như chiên lục lục chụp ràn thần tích bán nè miền tây miền ấy tôi sẩm đai prap chia sẩm tẩu nó đỡ sai bon lục cho nó nè nên là ai là biết chứ là biết thả đôi mà đôi rosi miền ban crop crop liền hao như chăng á con tay tôi vừa bật bọn ở cận lên chăng á nè bọn ở cận xe nhưng tôi chọn tàu sân nó vẫn trop con miền tàu nè họp nơi á trên màu vĩnh ra ra trop sầm bạn đang quay nhỉ sầm rong phơi thần tích miền sẹp đã trop miền sầm tại miền trop tàu nè thì họ thà cọt miền lôi lồng mà rồi liền là đẹp ta còn phơi cầm hoa hay muối về mình bẹp con nằng lôi cả nằng thế từ từ biên biên kê từ từ quay đom kê những cái chắp đã cục tới cái tia sầm non khai giống tới cái lôi mà rơi lên là còn nó miên tàu nè chỉnh bị cục màu vĩnh niệm miên đài ai về từ tầm rong phơi lo thần tích có sầm rai cô đang bọc quạt này chẳng nó ưu tiên hoa chẳng chẳng bon tê và toàn nó mình bon sang to từ một tiết trở này cứ cả lo hai năm pi ở song khai mà hơi nhưng mà tha còn prà piệt mà mát thà công của mát đúng không cũng thuê phải hai bôn để trừ tạm bớt bôn tây một tập tràn chiêng một cái liền tiệt tràn chiêng bệ sa rai bột tiệt rai bớt ban tại mùa song khai đây mùa song khai mà sang cao tệ rồi ai bệ tây một tuần pi ở song khai mà hơi còn thế cả chuyện này cả ấy nó về một lúc một băng riêng bôn nó về nói phở từ chỉ phơi cầm thuần chẳng tư ngày khởi thà rõ là của sao là thua tặng lại để dân thua từ lớn nhận được tí bóng con trời đang thà khám hế nhận được tí là tù cho nụ dân tế dân nâng anh để chê bịa bỏ mát ca tiên ấy tầng o và dân chỉ bột bò để sát sắc xa mơ tư đài bộ cô ná chê hay bịa chê nó thật lệ từ lớn bộ cô chê nó ok vì thật lệ mò tạc luôn anh ấy bơ về và hà phơ ba kê ấy cái đó nó về để về ỏi phó miền bán thuyền tơ kê ấy thuyền tơ mà lơ tạc luôn này nè này chứ ba rừng đang tới bằng phố mình tự vui bỏ rong ấy nâng mình được mình đi cọ lọ ấy ăn chưa đường thông đa thế nhé đường để cua vui nó cứ ba ai có sao là không chặt là bao dương mà nè này để cua vui cua thầy mình ba nè là tây rồi nhiều chuyện là độ tê các bạn thấy đồ vị thi cất lâu thần tịnh bóng bộ này luôn là môn tục nó có tục là môn tam ca và bất tử này khăn thọ mặt na vì mình đã sọc nè thế khăn năng bị cao mau bị chạm bị chư bị slap bị prot prai ấy thọ mặt na chẳng có vấn đề với mình thay mà ca chỉ bốc chỉ bol và thay mà từ prui vào rom mà riêng cái mơ mau dương là mạch ngày nó dương dương prui là kê mơ mà dương là mạch nữa đây là dương vào rom nè nó cứ prui là kê mơ mà dương là mạch nữa mình sợ bạn bắt đầu thật ta một bước để thừa tới đời cai đời vị cha đời chân nước về và bắt đầu tới chưa của sao được của sao chẳng may tệ cứ khai chả kê mờ mờ mạch nè khai chả bắt bằng kinh tế vua khai chả bắt bằng kê chmu khai ố khai như khai nó chở nè sạt lâu nhưng mà tới chưa depression chở nó khai chẳng đã đôi nẹt khai chỉ nguyên khai ấy về mình cả tục pru thật khai hình thấu son kê nát tục khai khai kê mờ nghe đôi tiếng nọ và bạn chặt mình tới tục khai chả đương kê mờ nghe khai kê mờ mờ anh đang về on chế on cho nhưng mà khá chả đứa chẳng hạn bằng việc xong ta stress xong ta cả rồi bạn thực chân đang đưa xa mà rong mà rong anh bị muốn nó bị hư ha flop tập tiện pick flop tập lan tập nơ lâu nó vừa rồi chuyển đâu lại bán với sâu qua là rương thấu xong cái nó mát qua là rương lại cái đăng thay anh ọt nữa nâng căn đặc lại bên tên mà anh sẽ tập rùi rương đầm trâu rùi thôn nè lại nâng thôn nè anh chẳng chẳng bán nước nông nước và ông ta vì kệ thì gia vẫn tiệp luôn để việt tàu kệ thì gia và bật vẫn tiệp luôn trên một cô đỏ đom ở đang tôi đang ấy và bật vẫn tiệp nó cứ tôi đang ca uất an tôi đang ca lơ cổ buộc luôn ai mơ nghe nợ từ tây nó lơ cổ buộc luôn ai nó nghe ấy cha thà lơ chừng ấy chi chừng ấy lơ luôn ai mà rồi thì chỉ chỉ ấy là mồm ấy, chỉ cần thao lực luôn ai thì đang can là vô, thế này, còn lại, bên sân thì dân mình thao lực tổng can luôn, mình thao bơ nghe nữa là tây đấy, với mình của bạn chất ấy đang
nâng trâu ca pia kết tử dụng nâng lạm mạch á nâng nâng bà sốt mối bà sàm sàm bốt bà ông tra tha mà nê bị khó tương lai bà nè tương lai trong bà bật lươn bà bật là ha nè trâu lẹ bong là bọc pi tì mùi liếp sà kà rạ tì pi trâu lẹ bong ca sà sà ca sà sà à kết tử dụng kê chung à ca sà sà nâng trâu lẹ bong là mùi tiệt tà chụp bẹ à nông á ở mông rùi tê bà đê bà thua cả đôi ឧទាហរណ៍ដូចអ្នកខ្លះទំព្រឿងព្រឿងហ្នឹងមកស្ដាប់ធោះស្ដាប់ធោះគេថាឲ្យនឹងតិចបាត់មុខលើគឺជាប់កិត្តិយសហ្នឹងខ្មាស់គេគេថាដូនជីហ្នឹងខ្មាស់គេគេថាស្អីថាស្អីហ្នឹងអាហ្នឹងធ្វើឲ្យតំណាងនៃការយល់ត្រូវរបស់យើងហ្នឹងត្រូវរាំងស្ទះដោយសារតែខ្លាចតែគេថាអញ្ចឹងខ្លាចតែគេថាអញ្ចឹងហ្នឹងអត់ព្រមខ្លាចថាអញធ្វើអញ្ចឹងហ្នឹងវាចម្រើនកុសលឬអកុសលអត់ខ្លាចអាហ្នឹងអត់ខ្លាចអាហ្នឹងទាំងមកស្អីក៏មិនច្បាស់ដែរលឹបលោលឹបលោលឹបលោមើលមើលទៅដូចជ្រះស្លាជ្រះស្លាយូរយូរបាត់ឈឹងអីចឹងទៅអានឹងលឹបលោគឺខ្លាចត្រូវមាត់គេថាហ្នឹងឯងដូចខ្ញុំនៅអង្គុយនិយាយឲ្យបងប្អូនហ្នឹងណាបើខ្ញុំខ្លាចគេថាហ្នឹងនិយាយកើតទេបងនិយាយកើតតែណាខ្លះគេថាឲ្យច្រើនជាងខ្ញុំហ្នឹងឯងតែរឿងគេថារឿងរបស់គេមិនរឿងរបស់ខ្ញុំណារឿងខ្ញុំនិយាយបាទរឿងរបស់ខ្ញុំខ្ញុំត្រូវពិនិត្យមើលថាតើពាក្យណាគួរនិយាយពាក្យណាមិនគួរនិយាយនិយាយឲ្យបាត់ដេកអញ្ចឹងទឹកឡើងទៅធ្វើការឲ្យធ្វើទៀតមានពេលវេលាឡាយទៀតអាហ្នឹងការងាររបស់ខ្ញុំត្រូវធ្វើការងាររបស់ខ្ញុំមិនមែនទៅពិនិត្យមើលណានិយាយអីណានិយាយអត់ទេទៅមើលអាហ្នឹងគេនិយាយព្រោះគេចង់និយាយមនុស្សមកពិភពលោកមិនខ្វះមនុស្សនិយាយទេធ្វើម៉េចក៏គេនិយាយដែរអញ្ចឹងងួនឆេងញឹមឆេងញឹមហ្នឹងជម្រាបសួរលោកគ្រូមនុស្សម្នាក់អាចរសាសិលសិក្ខាបានល្អណាស់តែក្រោយមកបណ្ឌិតមិនអាចរសាសិលបានបើជាមនុស្សតែម្នាក់ដដែលប្រន្តដោសម្លៀកបំពាក់តេតាឬទល់តែរសាសិលបានត្រូវមានសម្លៀកបំពាក់ជារបររបៀបផងមិនសូវយល់សំណួរដែរប៉ុន្តែគ្រាន់ថាចាប់បានថាពីមុនរសាសិលបានល្អក្រោយមកមិនអាចរសាសិក្ខាបានធម្មតាជាអនិច្ចតបុគ្គលគឺបុគ្គលមិនទៀងបងបានចែកច្បាស់ហើយថាបុគ្គលទាំងអស់មាន7ក្នុងលោកណាមានបុគ្គល7ប្រភេទប្រៀបដូចជាបុគ្គលទី1ប្រៀបដូចជាបុគ្គលដែលនៅក្នុងមហាសាគរមហាសមុទ្រលិចចុះមិនងើបនេះចង់និយាយសំដៅដល់ពុទ្ធជនដែលមិនយល់បនបាបគុណទោសអីទាំងអស់ប្រព្រឹត្តតែអាក្រក់គឺឈ្មោះថាបុគ្គលលិចមិនងើបហើយបុគ្គលទី2គឺបុគ្គលងើបហើយលិចវិញនឹងបុត្រជនដែរណាងើបហើយលិចវិញដោយសំណួរលើកឡើងជួនកាលទៅវាមិនតាន់ជួបភ្យសនៈណាមួយភ្យសនៈមានន័យថាសេចក្តីវិនាសណាមួយហើយក៏បានជួបនៅសម្បត្តិល្អល្អដូចជាមិត្តល្អឱកាសល្អសុខភាពល្អជីវភាពល្អណាហៅថាជួបនៅសម្បត្តិហ្នឹងហើយខ្សែគប់ត្រូវអញ្ចឹងទៅក៏ប្រព្រឹត្តល្អទៅរសាសិលក៏ល្អប្រព្រឹត្តក៏ល្អនិយាយក៏ល្អពីព្រោះអីវាមានសម្បត្តិច្រើនយ៉ាងទៀតវាមានគឺមិនមែនតែរឿងចេតនាសិលនឹងមួយទេវាអាចមានដៃគូល្អវាអាចមានមិត្តល្អវាអាចមានឱកាសល្អជួបអ្នកចេះបយលចេះណែនាំល្អខ្សែគប់ត្រូវអីហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទៅក៏គាត់បានប្រព្រឹត្តល្អអញ្ចឹងទៅក៏មិនគន់នៅលើជីវភាពអញ្ចឹងព្រោះវាអត់ជួបភ្យសនៈណាមួយមិនជួបនៅអន្តរាយណាមួយប៉ុន្តែក្រោយមកគាត់អាចជួបនៅភ្យសនៈណាមួយដូចជាញាតិភ្យសនៈគឺវិនាសញាតិហ្នឹងហើយឬក៏រោគៈភ្យសនៈកើតរោគអីអញ្ចឹងទៅ
đặt từ rẽ cho tới ca thơ là o xem xây nâng pro tất cả rộng nâng có miễn rồi có tất thẹp xe sần nè à, tất thẹp nâng có tổ lọc một mình thì chư chờn chư chờn cái chết ta tháo mau bị xa sau bị khám ba bên chân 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 chê khu kì mà o dương xa sau lấy chân nè tất thẹp nâng máu cứ bị nè pro tất thẹp nâng có chốc tử rồi xa sau thơ bon thơ tiên này nâng có chốc tử rồi xa ấy tất thẹp nâng với ca là rồi nhé rồi có từ khát bong bắt trọt bắt sầm bắt ấy, ấy chẳng tới có phơ ở việc khô chất khô tham nước thải phơ là o du hao mình khơi ban phò lại chẳng tới bắt buộc ta sẽ ở đây vì nên năng chỉ hát có ai vừa tập lớp từ phơ ở cọ bình bàn nhé à năng được không đây tha bậc cô đài ngờ phái lịch từ mình thôi chôn dưới miền trắng á miền trắng lưu thông mặt đa bộ khám nghiệm riêng ấy trâu bậc căn bậc cuột ấy về cái thọ mà đa, rẻ hơn thọ mà đa chứ mà bọn chơi căn sát lâu đây, nỡ tập vào vô chứ, hơn chăng hay mệt, mệt thay, ô, cái thành chăng, anh chưa là bôi môi về chụp vào vô chứ, à đây, bọn nó tập vào vô chứ, thầy lâu ngày nào môi sẽ đạp bàn chẳng cái này, nỡ tập vào vô chăng, dướng khó khăn này, dướng chương cám, bờ là vốn của bà, vốn môi nữa, cọ bọc thôi chuyện dướng, bờ là vốn môi kế, cùng cùng cất sạch nhất đó, bờ là vốn môi sạch nhất xem. Là vô chỉ mùi nẹp xe để dân khơi thạc đó miễn là chê và chào của mạng này quay và ha chê và chào này anh bà khơi nhờ kê chê mà được đó tại bởi nhiệt luôn ai nhận đang trẻ cà phê ở đâu thế nhé thì ạ có tệ thôi bà mình mê nhiệt anh được có sở trâu anh phong dù bạc khó anh phong ở tờ khơi ngầm hôn tích ô sở bà chết em này bạn rộp họ tàng mùi mùi nước bà hai nhạc luôn anh khăn thì hai kê năng thế nhé bài chẳng ấy nâng à hai mùi tiết bấm ban từ hai ban từ chê ấy chứ không bao lại tên à tớ chụp là buồn nâng tớ thay chôn nhân chân ọt là buồn bà dôl cơ mân bà dôl tại sao bà rõ thằng lái ọt đấy lộ ọt chào lệ lượng nâu tay vẫn riêng đôi bà dôl cái đây đôi ấy cái đây lộ nâu tệ thơ cái lộ ngay nam mùi tư đò pê bà lia cái lô bị nứt hơn chạy riêng ấy chăng chăng mà đôi ngày muốn nó miền đăng thà đã đại rùm đôi chỉ rùm bè còn là còn thà xong tô thà lọp chê khi nhom ấy đôi sẹp cục khỏi chăng á nè anh nói bác xem bên bờ to phải dồn lắm có ăn miên pe màu xà đặc biệt chăng ấy các xem áp trâu nè trâu thì nhom nâu tập phải dồn chăng nhom phải dồn tập lư tập mê kia chăng ta ưu thì họ ta còn đạp kế có sẽ đáp là cái cắt mà cần nặng đó được trong dây mà cần nặng cái cắt mình ổn chân tớ hay cái time chạy time score chân tớ có chơi cái tam chơi trong tam cái nhu chân tớ vẫn complete ha mình nuốt á cái hai là mình nuốt miền trương tây miền của tôi chả chàng vậy chẳng nè để nhu cái nó có bay đăng tha sao máy nick miền ấy lẹ băng chết tê bởi tôi chỉ cắt ở cái chê cái nhóm nâng mà clippy clip nâng men con tay mà nút á men đôi chỉ sát xoa để dương tôi cũng vật bằng này cái chê thật bằng nâng nghề cái ai sẽ đáp bên nâng cái chư dương mà play bàn con là chmô nâng miên đọc bên internet miên đọc bên YouTube cái bà con chỉ trong đăng lên nâng ngại ừ, mà nè nâng mình dây plơ plơ mấy đáp đáp tờ bố anh đăng mấy đó đăng thành dây plơ plơ mấy chấp plơ ấy bơ lư thầm ta cái cắt à cái lạnh ôi khẳng nè rương về miền át than ở rùa nâng át tháp bà để rùa khơi tập bốn khơi thầm cái nhu hỏi khăn nâng khăn cái đai luôn anh con mình đâu dương đi sai mình đâu miền thao mà sình nhã đó mình mơ tập hai cái nhu hỏi khăn tập bàn đăng tê cái ai chọn đăng thầm mơ mà nè đăng gì ấy tiệt ôi giờ khơi muốn anh sẽ đạp tiền mà khơi muốn anh đạp tiền mà ta sao vô giúp mình say phong hay sao vô giúp chụp à clip đam dễ chọc trong chọc đam chẳng tất ba con đăng thao chê không mày anh sẽ đạp đâu mà cái nạt miền trắng có mềm thiện nữ hạc rõ ná có thiện nữ lõ và nó trông được hạc rõ nhu mà play tất cả các khăn tam kê nhân thức của miền này nên là phần đây nẹ nhu nâng khó hai mình trâu thì hay cùng tha trần anh áp trần anh đi khi mình sẽ đáp và hai trăm tỷ dân nhu nâng tỷ kê nâng sẽ đáp trả ơn chiền nâng bữa tu chỉ kê sẽ đáp đòi khăn cả đòi cứ kê sẽ đáp dư tớ kê còn miền và nhạc trong ca kết tớ kê mình tam dân nhu thằng ở tỷ hai phiệp nhu nhung nó về tập lọc từ can tận nhẹ nhung nhung tê về admin màu nhóm cứ có admin tư là nè thì chẳng á
Đang ngày chẳng càng nghe là bao giờ nữa và ra chơi bất bật cắt đó cứ miên tới giờ ở chừng nơi chất hai lần chụp phơi tê để cho một tháng và ra chơi đôi ca này dây thô bọc nhầm chẳng miên Việt Nam mà nè một khọt trong bàn này tại miên mà nô mà nè ai khọt trong bàn cứ nhầm kiểu này nó bê để thiết chơi bọc nhầm chơi máu thiết ở sẽ đây chi em bọc nhầm trên máu nâng ơi rứa có sau có phép mình nói Paul rứa ở lời sai internet nâng ơi tại khóc pi và nâng miễn này mà bị phục lông khọt trong tầng ơ có khi ông tình dây bán hút nhóm coi không dây không có tốt nhóm nặng có tầng dây không có đá tì xa thiền nã có lời kì cục dây không có tốt nặng thì đã khọt trong cả nhé này chẳng bông bổn chè cho ngon ha nhóm mấy con đâu dây cá mi mà nuôi cho ăn à đây miên tay nhà hàng dây lên cả bông bổn nhóm vô chị ở tiệm hỏi bông bổn đừng à hai đấy ba mà nuôi được cho ăn miên tay nhà hàng dây lên cả nhóm bài được chưa hay đấy khi ông vậy cả mình mới khi ông sắc máu rồi luôn này ông sắc máu chụp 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 liền chụp tẹt bàn mẹ này vòng vô nó chạm ấy tụng chất mà chân em đó đọc ở vô thằng ngày tiết bàn mà chân em mày tầm đang nhiều máu chụp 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 tẹt bàn cái chốt chê ấy bàn khi ông chạm lực làm với nhau rồi bỏ bỏ lên chụp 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 liêng chụp tè bánh nè, có đúng cái đèn lần mà đừng mình score nhưng score nhưng mà lý nè có nói dân đăng sẽ bạc thà bây giờ luôn nơi cầm chụp cầm liêng cầm sờ dân thờ thờ mệt những đăng ảnh nắng à và dân đâu ruột cá đôi bề sa ma sam phốt bỏ ông trung tra tha dạ tha a à kia rắn tức chọn nặng tê đai bục cư bỏ mình bàn lõ vụt thay sa ma tệ với chế tệ liêng rồi mình lịch sợi sợi tệ năng nhầm dây nhất nhất có bần tay nít chế ở vụt cà phía luôn á bọn bộ miền khnòng miền ấy đi tại khnòng thêm thốm à nhưng miền khnòng thốm á đắng tế đắng thật nhưng miền khnòng thốm khnòng bọc nhóm cứ bây giờ mà sẵn bụt nâng ai ao cọc là bọc nhóm cứ bật thua đây là nhà sắc bị bỏ ăn máu cứ bật thua nâng ấy bực nhom mọi miền khnong nhom mọi miền ao cỏ thế miền nhom nào nhom chân chẳng nghe nghe miền miền khnong khnong bọc con na này tích thật nhom mọi khnong đừng khnong thì nhom nấc khnong bọc nhom cứ bệt sama sam put ai nhom ban đào ở nhà sắc vì vợ ông máu cứ bệt thua hay là bọn này comment bên này ai đọ trên bị khiêm bàn này nhé nâng à nhà sắc được trong từ tour bị đẹp vào lòng một crew máu comment bên này tay tăng ấy hay có comment bên này đọ trên bàn này bị chồ một chọc đòn bẻ đồn ta hơi nên vô trên bàn này đang chân chân à trong để chơi rằng đấy cứ đâm bay ở bom pháo nâng cua từ miền khnong đài cũng chơi từ tha hay là ha cũng chơi từ tha ọt ti pưng này làm tự miền ta na từ dương mình vô miền ta na từ dương mình vô lỡ nhung práp
ខ្ញុំអាចឈរមកដល់ថ្ងៃនេះបន្ទាប់ពីភ្ជួរភ្លៀងហ្នឹងខ្ញុំមានខ្នងអត់មានខ្នងធំហ្មងគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាខ្នងក្នុងឯកធំរបស់ខ្ញុំជាសរណៈគឺជាទីពឹងដ៏ឧត្តមជាទីរលឹកដ៏ឧត្តមហ្នឹងហើយមាននៅគ្រឿងក្រោះពីព្រះអង្គមកគឺពធនឹងឯងបងប្អូនក៏អាចយកបានដូចគ្នាមិនមែនតែខ្ញុំទេឲ្យតែនាមជាពុទ្ធបរិស័ទគឺអាចយកខ្នងហ្នឹងមកពឹងបានហើយខ្នងហ្នឹងមិនចេះរត់ចោលយើងទេអត់ទេខ្នងដែលជាខ្សែហោពាក់ព័ន្ធតំណែងអីអាចមានគេដោះដៃចោលយើងណាតែខ្នងគឺព្រះពុទ្ធវធរព្រះសង្ឃនេះគឺរលឹកកាលណាតិចចិត្តកាលហ្នឹងញ៉េរលឹកកាលណាកក់ក្ដៅកាលហ្នឹងឲ្យតែរលឹកត្រូវហ្នឹងខ្នងគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធវធរហើយនឹងព្រះសង្ឃហ្នឹងតែដល់យើងរលឹកត្រូវប៉ុន្តែរលឹកត្រូវបានទាល់តែយល់ត្រូវយល់ត្រូវបានទាល់តែរៀនត្រូវរៀនត្រូវបានទាល់តែសាកគប់ត្រូវបើយើងសាកគប់មិនត្រូវប្រកាសជារៀនមិនត្រូវរៀនមិនត្រូវគិតជាយល់មិនត្រូវយល់មិនត្រូវទោះយកឈ្មោះពុទ្ធវធោប្រសងមកក៏ពឹងមិនបានហ្នឹងហើយនឹងចឹងខ្ញុំបន្តទៅតិចទៀតទៅពាក្យប៉ុនសំនួរថាពីមុនសាសល្អក្រោយមកមិនល្អថារឿងធម្មតាព្រះអង្គក៏ឃើញដែរថាចាប់ចូលក្នុងបុគ្គលទី2ដែលងើបហើយលិចទៅវិញបុគ្គលទី3នៅក្នុងសង្សារវត្តដូចគ្នាគឺងើបហើយមិនលិចនឹងគឺសំដៅដល់កល្យាណវត្ថុជនទាំងឡាយជាពិសេសមានព្រះបរមពោធិសត្វជាដើមលោកមានសេចក្តីតាំងចិត្តខ្ពស់បើទោះជាជីវិតនឹងដូចថាវាឡើងចុះឬក៏ធ្លាក់ដល់បាតដាលណាក៏លោកមិនធ្លាក់ចុះទៅក្នុងអកុសលធម៌ដែរនឹងជីវិតនេះអញ្ចឹងណាមានពេលខ្លះឡើងកប់កពូលមានពេលខ្លះធ្លាក់ដល់បាតដាលប៉ុន្តែសពអរោះទាំងឡាយនឹងធ្លាក់ចុះតែរឿងកិត្តិយសគេឈ្មោះទ្រព្យសម្បត្តិទេតែគុណធម៌មិនចេះធ្លាក់ចុះតាមគេឈ្មោះកិត្តិយសដែលវាធ្លាក់ដណ្ដាបនោះទេយើងសពថ្ងៃយើងចែកអានឹងវាអត់ដាច់ចែកថាមនុស្សនឹងល្អទៅបានទោះតែគេស្រឡាញ់គ្រប់គ្នាតែបើមនុស្សនឹងគេស្អប់គ្រប់គ្នាមនុស្សនឹងទៅជាមនុស្សអាក្រក់អីចេះចុះយើងត្រូវពិនិត្យមើលថាតើអ្នកស្អប់នឹងណាហ្នឹងតើអ្នកសរសើរនឹងណាយើងត្រូវមើលអញ្ចឹងផងដូចការផ្ជុះនៅមកកាន់ជីវិតខ្ញុំដូចគ្មានអ្នករៀនអភិធម្មណាមួយចេញមកបញ្ចោខ្ញុំទេដូចគ្មានសិស្សដ៏ល្អរបស់ពុទ្ធណាមួយចេញមកបញ្ចោខ្ញុំទេមើលបែកក្រោនសិស្សតើអត់ដែររៀនធម៌វិន័យអីច្បាស់លាស់ទេចេញមកមានតែខ្ញុំមិនដែររៀនទេប៉ុន្តែធ្វើអ្នកចេះបដ ாய் ហ្នឹងបានចេះខ្ញុំកើតណាទៅមើលមកទៅមើលបែកក្រោនឡើងវិញមកមានពីណាមួយដែររៀនចប់ក៏ពីមហាប្រធានមួយយកមកចេះខ្ញុំអត់មានទេអញ្ចឹងគឺអីយើងត្រូវភ័យបើបណ្ឌិតសប្បុរសដែលជាអ្នកត្រួតត្រងត្រៃសិក្ខាលោកមកតេះឌីលអានឹងភ័យទៅថាផ្លូវដែលយើងដើរហ្នឹងមិនត្រូវមែនបើមនុស្សមិនតាន់ដាច់ស្រាមកមកចេះយើងចូលជាកតិមិនហ្នឹងអានឹងយើងត្រូវមើលអញ្ចឹងបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធាការសរសើររបស់បុគ្គលពេលមួយនគរបើជាការសរសើររបស់បុគ្គលពេលទេបងថាមិនមែនជាការសរសើរទេតែបើជាការសរសើររបស់បណ្ឌិតសំបីតែម្នាក់ទើបជាការសរសើរមែនការនិន្ទាដូចគ្នាដែរបើជាការសរសើររបស់បើជាការនិន្ទារបស់បុគ្គលពេលមួយនគរក៏មិនមែនជាការនិន្ទាដែរបងថាចឹងតែបើគឺការនិន្ទារបស់បណ្ឌិតសំបីតែម្នាក់អានឹងត្រូវចាត់ថាជាការនិន្ទាមែនមានន័យថាត្រូវមើលកំហុសយើងឡើងវិញ
hay dương cầm bông tận nơi không phơi nơi sự đại biến hay ban chỉ lục nên tiề nè tại bơ cái nên tiề là bao một cô biết còn là dương mình phát xẻ của dương đến cái nên tiề đây mình sẽ làm kê ấy cho tới cái nhé đây này chân bộ cô tì bấy cứ bộ cô đàn ngơ mình lấy biết tham mình lấy rồi bỏ lốp nhưng thử đăng tha nông cả là này nà cả đời ưu tiên họ ưu tiên họ prawe sẵn đó chả mình mến prawe sẵn đó rồi bật thô lọ tài nâu khăn nông sở rây sầm ắt chỉ sẵn đạch để kê cổ rục tu tiên là cô nô tế rồi màu rồi về sẵn đó ôi tiên cho đàn bê là hốt đó là mình trây rìa chả mát và chung thế tham bơ mà lăng mình nâu tế trọc sầm bạc thằng mình nâu tế rìa có kê mình bình chất đài mình bảo vệ sẵn đó phơ tiên chẳng hay kê bình chất đấy nè mua là hết để tận đầu pre nâng mau pí, thôi tiền chẳng về miên nhẹ chầm to cái khăng, này cái khăng, khăng ban kê bom bo bong ơi tận đầu pre nó, ấy có sóc chất tiết ban đầu tận đầu thua tiền chứ, bờ chụp thua tiền chứ mang cái ơi nấu, bờ nâu ta ơi tiền khúc ta rương chẳng kỳ lai ơi nấu, chứ bờ này ạ sao bờ rom mở, bờ quê sẩn đó cứ chơi mà lúc bà ra chơi chỉ tìm hột, vì pru thua tiền là hốt đo kê bom bo bong trên pin ở cô. Vấn đề nếu không vật tây là bao vây sần đó lúc mình men chỉ nhận lịch tệ miền đây thả miền là vây màu rìa riêng tức chất ao tiên là bao lục bàn tệ miền đây thả lúc chưa bộc cô ngơ phái mẫn lịch ai bộc cô peo tương lai ai cướp thả bao vây sần đó và ra chơi thông ấy vì muốn sạch thông à lâu trinh đặc luôn ở miền ấy là linh từ đầu prey nào tốm ạ từ prey bộc cô peo ai cướp thả bao vây sần đó và ra chơi ở bên dần đó thẹn đo bạt đấy, ở bên dần đó thẹn đo bạt chứ luôn, ở bên dần đó không biên ấy từ tập luôn tập tế chỉ mui côn pi nẹt chỉ mui mét trí, từ số của Asabaro mà Asabaro sao chỉ mỏ, à nâng ơi, nẹt thợ bôn về chăng ạ, trong khói về chăng là ham chăng ạ, Asabaro mới khơi chẳng, tay nẹt bạt chẳng lai. มีประสามาสัมปุตประปัจเจกปุตตํานายเคยปิภพอัจฉะរបស់ប្រវេសន្តរដែលលះបងគ្មានស្អីមករៀងៗមិនអោយលោកធ្វើទៀនបានឃើញទេពីភពខុសគ្នាអញ្ចឹងឯងបើយើងមិនយកមិនឯងបញ្ញាយកទៅគិតទេណាឃើញតែភពបរាជ័យទេហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានមនុស្សមនីលះទេអាមានអ្នកហ្នឹងខ្លាចគេមើងងាយបាច់ដល់តណៃធំពេកតណៃត្រឹមតែចៅអតិកាតណៃត្រឹមតែប្រធានគណៈកម្មការនគររៀបបោះឆ្នោតមហានបោះឆ្នោតមហានឈប់ក៏ធ្វើប្រធានគេបានអញ្ជើញវត្តក៏បោះឆ្ន
tới lên cổ rốt. Anh mê ra hỏi, nâng lịch nông á. Em mình bỏ cả thật bỏ cho nó thật lẽ nâng dân, cứ chứ mua thật lịch có mên đá. Á tế. Rồi mơ tới lời của sao là thôi bên đâu chìm ra nó. Thật lẽ tới đó, thật lẽ tới. À rương cái ôi tầm lại bị khéo. Vẫn tới có sao là thôi đòi tiên, đòi sao, đòi phía bên đâu tới chìm ra, nó không lạ tế xa nà cả đó. Mên đây thả mình lịch tì. Bộ cố bạp nâng mình lịch tì. Thế nhé. Là hốt rương bảo vệ sần đó nâng tư bảo ấn cóp sở xa luôn anh tha thơ bàn đá chỉ tiến đá bộ cô đợt tí mình ác thơ bàn hồi tích miên nghi nà thơ bàn thì bộ cô bàn đấy mình chỉ mua tháp bộ cô ngợp hay lịch thì cứ mình đại lịch ốc xây cả đó có mình lịch bộ cô chân miên mùi mùi thì nhé ai cũng vô ở rừng chân chân từ xu bộ cô tiên kia ở xa thì nè à. Bộ câu tì bày nít bộ câu tì bày bộ câu tì buồn ngơ phái mình trâm tay mình lấy tế và lấy từ cam trời hơi thật trời ná chết cu hai tử nhé trời ná chết cu hai tử
ទៅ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 
chết hai từ nè ai đó từ Prehari Bokul lục ngớ hỏi đăng cho bạc thà cổng phung lũng cổng phung tận nơi cần đá xa cố ai cần lấy khơi trái mức để kia chuyện kì dân dân mơ mơ bao mà nuôi mà nè nơi cần đá tức đại bị môn ăn miên có trái sắp tới cần lấy tức khơi trái để chết chuyện kì áo múc chú bút tận nè múc bà cót chì chú bút từ rô trái đại chuyện lần hai dân ban trong bộ cổ tí buôn tớ nâng chứ sao ta phải là bộ cổ tớ nâng hạt là bộ cổ tiên bộ cổ mùi bí bay để rộp hai nâng bộ cổ ọt tiên ọt tiên thế đăng tổ mục tổ khói tổ chuyên tổ xa mọc đăng thế bố ọt khơi trái thế trong ta sao ta mọc tiên nè bí bố cổ lấy khơi trái để kia chiến kê hỏi khang đó tí mình miên có trái khơi trái ta mặc hàng nâng chết nâng có cót chứ miên múc chú tổ nâng hay trái nâng cứ chỉ chú môn để bền đất bộ cố tí pram thì bộ cố chạp đám hai tư vừa ấy thì nâng việc cảm thấy kia tư nâng vân trò lọc rồi thế từ chứ chung này bệnh sạc kia kia mì để phơ kì lạc đài nâu xoal vì sao ta bắt được mẹ lẹ mình toàn ó nâng ở xa xa là đôi chứ dân sạc xa nữ khăn ông ác của xoal là chất đọc bí sao ta lẹ bàn pram đuống cư lô phẹ tự thạc hệ cả tạ sang và dột bút này đang bị chạy cái cha mùi nếu sau cũng phân đuông tiệt nâng rất dạ cả tía lúc mình bàn lẹ đạch tế tại thơ ở xa thơ ở xa đàn nhé anh nâng thì cái đây mình bà mẹt rồi bò dạ cả tía nâng thơ ở kỳ lạch để nếu sau nó sẽ đàn chiêng sao ta sao ta lẽ toàn là hà bán vấn đề toàn là hà đã đo rung để tịch thệ nhưng ta toàn là hà đã ra trả tịch thệ lúc mình toàn bàn lẻ thế tu sạ mua lực chất bị đuông của mình toàn bàn lẻ đài mô hạ mua lực chất đuông thì trong còi nó còn mình toàn bàn lẻ đài nhưng hay đo từ anh à kia thì bộ cô tì bổng mũi từ bộ cô đài kia nâng trắng đã chương đọc đầy lệnh hài lắm nè lệnh hài lắm ta đòi cái vật này nâng kia nâng trắng mình toàn ra làng phát trắng thế hãy đọc từ bộ cô tì bẩm bẩn làng từ lờ trắng khai chỉ bẩm cứ chỉ bẩm ở hòn chân vươn mô dùm nô bên tha hai đấy bàn bì môn rồi xa xa lỡ rồi mà mình lỡ anh nâng bị trắng thò mà đa rồi bỏ bộ cô tì bí đành chân này trong chắp đầu còi máu hay con này dây ở lơ màu vinh ta hỏi một đầu màu đọc chật cả là nơi tin đi và đừng tiếp tục tha xì xong khi bàn phần năng đừng tiện sầm đây đây này dây tờ hỏi phần ná cứ phần năng hỏi lục vinh có mình cả đáy cho từ không internet hay